Bonjour les chers amis, j'espère que vous allez super bien. امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه دوستان عزیز. بریم سراغ یه درس دیگه از گرامر دیالوگ. Les crêpes. Les crêpes. Dans ce dialogue, dans le premier dialogue, il y a deux personnages. Un homme qui se présente avec la lettre majuscule H et la femme qui se présente avec la lettre majuscule F. پس ما دو تا شخصیت داریم، یه مرد و یه زن. H c'est-à-dire homme. شما جملاتی رو که با اش میبینید از زبان این آقا گفته میشه و جملاتی رو که با F میبینید از زبان خانم گفته میشه. F c'est-à-dire la femme, H c'est-à-dire l'homme. F, la femme. Bon alors, pour faire des crêpes, il faut des os. H, c'est-à-dire l'homme. Il y a 6 os. La femme. Très bien, il faut aussi du lait. L'homme, on a du lait frais. La femme. Parfait, de la farine. L'homme, on n'a pas de farine. Pour faire des crêpes, les crêpes c'est-à-dire crêpes همون شیرینی در واقع une sorte de gâteau. همون شیرینی که در واقع نوعی از شیرینیه که ما در فارسی به نام کرپ میشناسیم. Pour faire des crêpes، برای اینکه کرپ درست کنم il faut des os. F ne se prononce با دقت کنید. انف یه دونه تخم مرغ، اما اگر ما جمع ببندیم F ne se prononce pas. F رو نباید تلفظ کنیم. il faut des os، چند تایی تخم مرغ میخوام. خب ما رسیدیم به اولین ارتیکل پارتیتیف د رو چطوری معنی کنیم؟ تعدادی. il faut des os. l'homme il y a 6 os. 6 تا تخم مرغ هست، وجود دارد. il y a c'est-à-dire il existe، وجود دارد. la femme très bien. il faut aussi du lait. دو رو چطور معنی کنیم؟ دو هم اختیک پارتیتیفه، مقداری شیر. همچنین لازم داریم il faut aussi du lait. on a du lait frais. l'homme on a du lait frais. on c'est-à-dire nous avons du lait frais. شیر تازه هم داریم. La femme, parfait. De la farine, عالیه. آرد هم لازم داریم. De la farine. Farine, c'est un nom féminin. De la farine, مقداری آرد. این هم اختیک پختیتیفه. مقداری آرد هم لازم داریم. L'homme, on n'a pas de farine. آرد نداریم. On n'a pas de farine. خب. پس ما اختیک پختیتیف رو به معنی مقداری یا تعدادی معنی میکنیم. در جلوی اسامی مذکر دو، par exemple du lait، مقداری شیر. اسامی مؤنث دولا، par exemple de la farine، آرد مؤنث، مقداری آرد. و در مقابل اسامی جمع des os، تعدادی تخم مرغ. on n'a pas de farine. گفتیم که اختیک پختیتیف به معنی جز از کل یا مقداری معنی میشه. اگر اسمتون مذکر بود جلوش دو استفاده میکنید. par exemple je bois du lait، من مقداری شیر می نوشم. اگر اسمتون مؤنث بود دولا و اگر جمع بود ده. حالا یه نکته، تمام این اختیک های پختیتیف در منفی به دو تبدیل میشن و معنی کانتیته زیرو یعنی مقدار صفر رو میدن. وقتی میگیم on n'a pas de farine یعنی اصلا آرد نداریم، هیچ آردی نداریم. la femme pas de farine, pas de crêpes. une seule solution, acheter de la farine à l'épicerie. l'homme d'accord, j'y vais. il faut autre chose? la femme des cigarettes. l'homme quoi? tu fumes encore? la femme oh là là.
خب ادامه کنورساسیون رو داریم. پدفرین پد کرپ، یعنی در واقع اگر آرد نداریم میتونه بگه il n'y a pas de farine. on n'a pas de farine. اگر آردی نیست کرپی هم نیست. une seule solution. فقط یه راه حل میمونه. solution راه حل، سول فقط. acheter de la farine à l'épicerie. خریدن مقداری آرد از مغازه خاربار فروشی. لپیسخی یعنی همین مغازه های خاربار فروشی که همه ما تو کوچه و محلات میبینیم. دکور ژیوه. اوکی؟ اوکی انگلیسی ها میشه دکور. ژیوه باشه میرم اونجا. خب این ایگرگ چیه؟ این ایگرگ رو توضیح میدم. ادورب دو لیوه، یعنی قید مکانه. یعنی بوده ژوه ال اپیسخی. برای اینکه این اپیسخی هی تکرار نشه شما به ایگرگ تبدیل میکنید و قبل از فعل اصلی اون رو قرار میدید. ژیوه میرم اونجا، یعنی میرم اپیسخی. ایل فو اوتر شوز، چیز دیگه ای هم هست. بگیرم اوتر شوز، چیز دیگه ای که خانوم بعد از چند لحظه فکر کردن میگه آره چند تا دونه سیگار. ده سیگارت. ده این ارتیکل پارتیتیفه. کوا؟ تو فوم انکور؟ مگه بازم سیگار میکشی؟ کوا یعنی چی؟ به زبان محاوره‌ای. و خانوم از گفتن این جمله عصبانی میشه و اولالا رو با خودش میگه. خب پس ما ارتیکل های پارتیتیف رو یاد گرفتیم و یاد گرفتیم که در منفی به دو تبدیل میشن. Écoutez le premier dialogue et ensuite répondez aux questions. D'accord? Répondez aux questions. Du sucre dans votre café? Du sucre dans votre café? Répondez. Répondez positivement et répondez négativement. Oui ou non? Oui. Je veux du sucre dans mon café. میتونید اینجوری بگید شکر میخوام بریزم، یا اینکه اصلا بگید oui. Du sucre dans votre café? Oui. Du sucre. بله شکر. حالا بریزین توی این جمله مستتر. Oui du sucre. اگه بخوایم منفی جواب بدین چجوری جواب میدین؟ دقت کنید. ارتیکل پارتیتیفه. Non pas de sucre. اصلا شکر نریزی ها، من اصلا شکری نیستم. pas de sucre. شکر توی قهوه من اصلا نریز. pas de sucre. Vous voulez du vin? Positivement ou négativement? Oui, non. کدوم فعله؟ فعل vouloir یعنی خواستن. Oui, je veux du vin. مشروب میخوام. حالا اگه نخواستین بعد چی بگین؟ No, je ne veux pas de vin. Je ne veux pas de vin. یعنی فعل vouloir رو منفی میکنید یا به صورت محاوره pas de vin. Je ne veux pas de vin. Pas de vin. No, pas de vin. نه مشروب نه. Tu as des problèmes? Tu as des problèmes? Répondez affirmativement. Oui, j'ai des problèmes. مشکلی داری؟ Oui, j'ai des problèmes. Non, je n'ai pas de problème. چون ارتیکل پارتیتیفه در منفی به دو تبدیل میشه و میتونید بگید pas de problème. نه مشکلی ندارم. Pas de problème. Elle mange de la viande? Elle mange de la viande? Oui, elle mange de la viande. Non, elle ne mange pas de viande. Ou pas de viande. نه اصلاً گوش نمیخوره. Elle ne mange pas de viande. Dans la langue familière, pas de viande. Vous avez de la monnaie? Vous avez de la monnaie پول خورد داری؟ Oui, j'ai de la monnaie. دارم. حالا اگه بخوایم بگین نه
Non, je n'ai pas de monnaie. Je n'ai pas de monnaie. او pas de monnaie. اصلا پول خورد ندارم. Je n'ai pas de monnaie. Pas de monnaie. یه بار دیگه. Du sucre dans votre café? Oui, du sucre. Non, pas de sucre. Vous voulez du vin? Oui, je veux du vin. Non, pas de vin. Tu as des problèmes? Oui, j'ai des problèmes. Non, pas de problème. Je n'ai pas de problème. Elle mange de la viande? Oui, elle mange de la viande. Non, elle ne mange pas de viande. Pas de viande. Vous avez de la monnaie? Non, je n'ai pas de monnaie. Oui, j'ai de la monnaie. Il faut égale il est nécessaire. Il est nécessaire. Ou il est nécessaire d'avoir. Il est nécessaire d'avoir. معنی il faut اینه که لازمه، ضروریه. Il est nécessaire. یا il est nécessaire d'avoir، داشتنش لازم و ضروریه. خب به چند مثال زیر دقت کنید. Il faut de la patience pour être professeur. Il faut de la patience pour être professeur. برای معلم بودن صبر لازمه، ضروریه. Il faut de la patience. ما در واقع بعد از il faut اسم استفاده کردیم. De la patience. La patience c'est un nom féminin. Il faut manger pour vivre. Il faut manger pour vivre. باید غذا خورد برای اینکه زنده بمونیم. الان شما بعد از il faut انفینیتیف یا مصدر استفاده کردین. پس ما میتونیم بعد از il faut اسم استفاده کنیم، میتونیم مصدر فعل رو استفاده کنیم. Il faut faire du sport. Il faut faire du sport. باید ورزش کنیم. Il faut du sel pour faire la cuisine. Il faut du sel pour faire la cuisine. برای آشپزی کردن یه مقداری نمک لازمه. Il faut du sel pour faire la cuisine. Le verbe falloir. Falloir existe seulement avec il. C'est un verbe impersonnel. Il faut از فعل falloir. falloir یعنی بایستن. دقت کنید این فعل غیر شخصیه، یعنی امپرسونله، یعنی با ضمایر فاعلی دیگه غیر از ایل صرف نمیشه. به این افعال میگن افعال غیر شخصی، مثل ایل پلو، مثل ایل نژ که شما فقط تو ساختار ایل میبینید. حالا فلواق هم همینطور، یعنی شما فقط ایل فو میبینید. پس مصدر ایل فو میشه فلواق. فلواق c'est un verbe impersonnel، یعنی فعل غیر شخصی، یعنی فقط با فاعل ایل صرف میشه. Une quantité non précisée. Une quantité non précisée. مقدار نامشخص، مقداری که مشخص نیست. Du plus non masculin. Par exemple, le lait c'est un nom masculin. Du lait. Le courage c'est un nom masculin. Du courage. جلوی اسامی مذکر ما از دو استفاده می کنیم. لوله شیر اسم مذکره. دوله مقداری شیر. C'est une quantité non précisée که مشخص نیست. Le courage جرأت و شجاعت. Du courage چون اسم مذکره. De la plus non féminin. La farine c'est un nom féminin. De la farine. La patience, c'est un nom féminin. De la patience. فرین آرد و پاسیانس یعنی صبر و حوصله. این دو اسم مؤنثن. پس دو لفرین مقداری آرد جلوش دوله استفاده میکنیم اگه بخوایم از یک مقدار نامشخص و نامعین حرف بزنیم. و لپاسیانس صبر. دو لپاسیانس. دو l'apostrophe plus nom commençant par une voyelle ou un H.
اگر اسمتون با حرف صدادار یا با اش شروع شده بود شما دو لپستخوف استفاده می کنید. دیگه کاری نداریم اسممون مذکره یا مؤنثه. اگر اسم با حرف صدادار یا با اش شروع شده بود par exemple l'argent پول c'est un nom masculin de l'argent مقداری پول l'humour c'est un nom féminin de l'humour د plus nom pluriel. حالا د به اضافه اسامی جمع اگر از یک مقدار نامشخص جلوی اسامی جمع بخوایم استفاده کنیم از د استفاده میکنیم. les eaux des eaux les cigarettes des cigarettes تعدادی سیگار des eaux یعنی تعدادی تخم مرغ نامشخصه. حالا تفاوت لزو این لزو اختیکل دفینیه یعنی تخم مرغ ها و مشخصه برای مخاطب من قبلا راجبش صحبت کردم. اما وقتی میگیم دزو از مقداری صحبت میکنیم. اول مقدار که نو پرسیزه یعنی نامشخصه مخاطب من نمیدونه چقدر تعدادی معنی میکنیم تعدادی تخم مرغ چند تایی تخم مرغ. لسیگارت سیگارها باز اختیک دفینیه حرف تعریف معینه برای مخاطب من این مشخصه سیگارها. اما ده سیگارت تعدادی چندتایی سیگار و c'est une quantité non précise یعنی مقداری که مشخص نیست. une quantité nulle مقدار صفر و یا هیچ. یاد گرفتیم که ارتیکل های پختیتیف در جملات منفی به دو تبدیل میشن و به معنی کانتیته زیرو یعنی مقدار صفر. du courage pas de courage de la patience pas de patience de l'énergie pas d'énergie des cigarettes pas de cigarettes. Par exemple, il faut du courage pour vivre. در زندگی آدم باید دل و جرأت داشته باشه. خب il faut du courage. خب حالا اگر این جمله رو بخوایم منفی کنیم به چی تبدیل میشه؟ pas de courage. il n'y a pas de courage. Par exemple, de la patience. j'ai de la patience. من صبر دارم آدم صبوری هستم. je n'ai pas de patience. صبری من ندارم. le matin je n'ai pas d'énergie. صبح که از خواب بلند میشم انرژی ندارم. je n'ai pas d'énergie. میبینید که انرژی با حرف صدادار شروع شده پس از دو او حذف شده و آپوستروف گرفته. pas d'énergie. des cigarettes pas de cigarettes. il n'y a pas de cigarettes. par exemple سیگاری وجود نداره. در جملات منفی ارتیکل پختیتیف دو لا دو l'apostrophe د devient دو به دو تبدیل میشن تمام ارتیکل های پختیتیف. دو لا دو l'apostrophe د جمع و مفرد جلوی اسامی مذکر جلوی اسامی مؤنث با وایل با اش به دو تبدیل میشن. بعد شما تلفظ میکنید پد pas de courage pas de patience pas d'énergie pas de cigarette par exemple pas de problème. Et le deuxième dialogue c'est le titre un nouveau travail. Un nouveau travail. Clara, tu es contente de ton nouveau travail? Dorothée, je suis ravie. Clara, travailler avec des personnes âgées c'est difficile, non? Dorothée, oui, il faut de la patience, de l'énergie, du courage, de l'humour et de l'optimisme. Un nouveau travail, c'est le titre. تیتر این مکالمه یک کار جدید نوو نوول جدید از اون صفاتیه که
قبل از اسم قرار میگیره. Un nouveau travail، یک کار جدید. Combien de personnages y a-t-il dans cette conversation? Il y a 2 personnages. Il y a 2 femmes, 2 filles. Comment s'appellent-elles? اسمشون چیه؟ Clara et Dorothée. Oui, il y a 2 personnages. Clara, la première fille, et Dorothée, la deuxième fille. Clara, tu es contente de ton nouveau travail؟ از کار جدیدت راضی و خوشنود و خوشحال هستی؟ Content masculin, contente féminin. Dorothée, je suis ravie. خوشحالم، راضیم. Ravie, c'est-à-dire همون content و contente. شاد، خوشحال. Clara, travailler avec des personnes âgées, c'est difficile. کار کردن با اشخاص مسن مشکل سخته. Non, اینجوری نیست. Travailler avec des personnes âgées, c'est difficile. Non. Dorothée, oui. Il faut de la patience. صبر ضروریه. گفتیم il faut یعنی il est nécessaire. این چیزایی که میگه ضروریه. صبر باید داشت. De l'énergie، انرژی. Du courage، جرأت و شهامت، جسارت. De l'humour، اخلاق. Et de l'optimisme، و خوشبینی و مثبت اندیشی هم باید داشت. خب میبینید که de la patience، patience اسم مؤنث. de la patience، il faut de la patience. Partitif، il faut de l'énergie، il faut de l'énergie، il faut du courage، il faut du courage، il faut de l'humour، il faut de l'optimisme. همه اینا article partitif هستند. Clara, et de la générosité. Tu es une personne généreuse, toi. Dorothée, merci, mais tu sais, l'ambiance est importante aussi. J'ai des collègues sympathiques. Le médecin-chef est très positif, très drôle et très compétent. On forme une belle équipe et toi? Clara, moi, ça va pas de changement. Le train. Clara, et de la générosité. Générosité یعنی سخاوت، یعنی بخشندگی، از خودگذشتگی هم میخواد این کار. Et de la générosité. Tu es une personne généreuse. تو انسان بخشنده، سخاوتمند و از خود گذشته هستی. Non, générosité, c'est un nom féminin. Généreux, généreuse, adjectif masculin et féminin. Généreux, généreuse, masculin, féminin. Tu es une personne généreuse, toi. Merci, mais tu sais, l'ambiance est importante aussi. محیطی هم که توش کار میکنی مهمه. L'ambiance, c'est-à-dire l'atmosphère. L'atmosphère du travail, l'ambiance. J'ai des collègues sympathiques. من همکارای خیلی خوبی دارم. Sympa, sympathique. Le médecin-chef est très positif. رئیسمون که پزشکم هست خیلی آدم مثبت اندیش و در واقع مثبت گرایه. très drôle، خیلی آدم بامزه‌ایه، شوخی میکنه. drôle. très compétent و خیلی هم کار بلده. compétente، کار بلد، کار آزموده. اسمش compétence. La compétence. Il faut de la compétence pour trouver du travail. Il faut، ça veut dire il est nécessaire de la compétence. در واقع کار آزمودگی لازمه برای پیدا کردن کار. Il faut de la compétence pour trouver du travail. C'est une personne compétente. Compétente, masculin, féminin. On forme une belle équipe. Et toi,
فرمه تشکیل دادن. ما یک در واقع اکیپ، یک گروه، یک جمع زیبایی رو تشکیل دادیم. تو چطور کارت؟ کلاغا moi ça va pas. بد نیست. ça va pas. pas de changement. هیچ تغییری ایجاد نشده تا به حال. l'autre en train. این اصطلاح c'est une expression dans la langue familière. تو زبان محاوره‌ای اگر شما این اصطلاح رو استفاده کردید l'autre en train c'est-à-dire j'ai une vie sans surprise. یک زندگی یک نواختی دارم. La vie sans surprise. بدون هیجان. Le train, c'est une expression familière. C'est-à-dire la vie sans surprise. La vie sans surprise. Les nouveaux mots. بریم سراغ کلمات جدید. Les nouveaux mots. Compétent, compétente. Adjectif masculin, féminin. Compétent, compétente. کاربلد، کارآزموده. Personne qui est capable de juger. Personne qui est capable d'agir avec compétence. آدمی که میتونه در مورد کارها قضاوت کنه. خوب و بد کارها رو قضاوت کنه و آدمی که بر اساس صلاحیت خودش داره رفتار میکنه. اژیر یعنی رفتار کردن. کمپتانس هم اسم این صفته. بهش میگن کمپتانت، کمپتانت. par exemple ma collègue est très compétente. همکار من خیلی آدم کارآزموده و کاربلدیه. capable سینونیم این صفته. expert، expert حرفه‌ای. capable هم همینطور حرفه‌ای. qualifié، qualifié با او به صورت مؤنث میشه. این سه صفت در واقع سینونیم کمپتان و کمپتانت هستند. کمپتان، کمپتانت، کپابل، اکسپر، اکسپرت، کالیفیه، کالیفیه. ژنرeux، ژنروز سخاوتمند، بخشنده، از خود گذشته. پرسون کی دون سان کنته کسی که میبخشه بدون اینکه حساب کتاب کنه چیزی رو که داده یا بدون اینکه فکر کنه راجبه چیزهایی که بخشیده میگن ژنرو، ژنروز. صفت ژنرو و ژنروز سینونیمش بون بون. c'est une personne charitable. charitable بون و بون. ولی در نظر بگیرید که بون و بون قبل از اسم میاد. c'est une bonne fille. یه دختره خیلی خوبیه. c'est un bon homme. مرد خیلی خوبیه. اما اگه charitable استفاده کردیم بعد از اسم میاد. c'est une personne charitable. همین معنی سخاوتمند و بخشنده رو میده. optimiste masculin ou féminin. پوزیتیف، پوزیتیو مثبت اندیش و مثبت نگرش. خب اپتیمیست و پوزیتیف مربوط به اسلاید قبلی. پرسون که افیرم toutes les choses. کسی که هر چیزی رو تایید میکنه بهش میگن آدم مثبت اندیش و مثبت نگر. toutes les choses افیرم یعنی تایید کردن. پرسون که افیرم toutes les choses. خب répondez. یه کویز c'est un petit quiz. یه کویز کوچک. جواب بدین به من. La première question. En général, est-ce que vous avez de la chance? Est-ce que vous avez de la chance? Oui, j'ai de la chance. Non, je n'ai pas de chance. 2. Est-ce que vous avez de l'énergie le matin? Est-ce que vous avez de l'énergie le matin? Non, pas d'énergie. Oui, j'ai de l'énergie le matin. 3. Est-ce que vous mangez des fruits le matin? Est-ce que vous mangez des fruits le matin? Oui, je mange des fruits le matin. Non, pas de fruits. Je ne mange pas de fruits le matin. 4. Est-ce que vous avez de la patience en général? Non, pas de patience.
Oui, j'ai de la patience. خب سوالات رو به طور کلی سوال 1 میگه آیا شما شانس دارین تو زندگی آن ژنرال، به صورت کلی عموماً کلاً شما تو زندگی آدم خوش شانسی هستید، شانس میارید. avoir de la chance یعنی شانس داشتن. اگر اینجوریه که انشاءالله اینجوریه میگید oui j'ai de la chance. اما اگر نیست گفتیم که به 2 تبدیل میشه اختیف. non je n'ai pas de chance یا میگید pas de chance، شانس ندارم. 2 est-ce que vous avez de l'énergie le matin؟ صبح که از خواب بلند میشید انرژی دارین؟ oui j'ai de l'énergie le matin، انرژی دارم. اما اگر ندارید je n'ai pas d'énergie le matin، pas d'énergie le matin به صورت منفی. je n'ai pas d'énergie le matin، pas d'énergie le matin. est-ce que vous mangez des fruits le matin؟ صبح میوه میخورید؟ oui je mange des fruits le matin. non je ne mange pas de fruits le matin، pas de fruits le matin. صبح اصلا میوه نمیخورم. est-ce que vous avez de la patience؟ شما آدم صبوری هستید، صبر دارید. avoir de la patience، صبر داشتن. oui j'ai de la patience، صبر دارم. non je n'ai pas de patience، اصلا و ابدا صبر ندارم. به صورت منفی quantité 0. خب merci beaucoup de m'avoir suivi jusqu'à la fin de cette vidéo. خیلی ممنون که همراهی کردین تا پایان ویدیو. دوستان عزیز برام کامنت بذارین به صورت فرانسه، اینجوری از سابتون حمایت میکنید و اینکه ممکنه توی الگوریتم یوتیوب یه مقداری سابسکرایبرهای شما براتون به مشکل به وجود بیاد. برای اینکه محفوظ بمونه حتما یه کامنت فرانسه برام بنویسید. اگر از این سبک ویدیوها خوشتون میاد حتما بهم اطلاع بدین. بعد دیگه لطف میکنید کانال من رو هم به دوستاتون معرفی کنید. ما توی این کانال از 0 تا 100 زبان فرانسه رو آموزش میدیم. به امید دیدار شما در ویدیوهای بعدی. Au revoir à la séance prochaine. Au revoir.